sí, Alejandro, así es. Por darle cocción en 2 sartenes diferentes. Y además tapa para lograr que sea mucho más rápida la ¿Es un cocción. concurso de cocina o qué es? Sí. Que todos tenemos es, ¿lograrán darle cocción? Por favor, las manos, la cámara directo a las manos de Alejandro, que tiemblan de emoción por cocinar ante millones de mexicanos. Alejandro tiembla desde el alma y agrega aceite para acelerar la cocción. Es evidente, está acelerando la cocción. Mientras tanto, el también autor de libros de superación personal, Roger González, está por su 5º tlacoyo, en donde se nota ya un tono dorado de cada uno de estas joyas de la cocina mexicana. 3 minutos. ¿Quién va a ganar? Que se escuche a este estadio de la cocina mexicana. 3 minutos. Son tlacoyos. Del tiempo. Pero se hacen ovalados como de esta mañana. ¿Lograremos tener los tlacoyos cocidos al final de esta prueba? Eso es lo más importante. ¿Lo lograrán? ¿Será el grosor adecuado para terminar su cocción? ¿Será la flama adecuada también para lograr que se cocinen perfectamente? Bájame una bolsa con material por manteca de que se cerdo. llama Sobre la carne de una forma muy peculiar. Ay, no me acuerdo cómo se llama, pero es una cosa muy pesada. Alejandro sigue emocionado. Que sirve para y la emoción le hace girar rápidamente. Pero ya que lo tengas en la calle, me sacas una bolsita para marchar ahí unos... Se centra en la técnica de Roger, que en un principio comenzó la cocción nuevamente. Se chupó los dedos, tengo dudas, chupó así.